walunga la bovi inga na matu fama fo ia te oil fa mena fa e tanga mo te ele o matu si tia lo suafa na malu suafa la loto la utele maulunga o matu le isi suafa ile langi malelo langi fo ina maia ileo ele isi suafa o fasilina ele atua o na suafa o e keriso le ali o le ola o le whaupunga e le mawai mai mato. Hallelujah. Na whai mea umama mea tu o ile alofi o wai o le manu malo. Pei ana mato whamna tuina. Hallelujah. Ile neiva yaso ma. Mata mai le aso sa. Le manu malo. Hallelujah. Praise God o laufi o. Wa mato manu malo ai. O le aso le nei na whaia, ma le nei vai aso na whaia ke riso na whaia i ova. Mātou te oli ma fiafi. Mātou langona pēa le ia le mafa na whana. O le vai aso le lia o mātou Sava Valley. I winga o wābenga ma le tala ave i totono i utaia le ia i lauto i soifua manu malo. Safa ata mai le ia le au perfeta. Mai lātou na o Sofia o lātou langona le ia le nganga pa ia. Pei o laua fionga ia Peteru. Ele i tupu fua mea nei. Ele i whaia i se poto ma se malos. Au i lātou na o Sofia i le nganga o laua fio. Ua o mātou ma aia i au whamanuianga. Hallelujah, e sautu alasi ma sautu o whafa. Fo ia te oele vi inga le whatau waa ia te i mātou. Lau Paul Kalame e Taulaga Afiafi mo lau whanau ina ia tupu o mātou loto au mātou Sava i le malama o le toi tū manu malo keriso ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Fatalo fa Samoa lo wa tunu pele le atunu hallelujah whawai i le atua o e Samoa le atunu pele. Vi ia le li tato yel nei Afiafi au tato Sava mai ile mamalu mahata le i o le toi tū manu malo iona polu afe tau sango mai o mai le nei taiao na whaailoa mai ele au perfeta. Hallelujah. Vi ia le li o mai ile nei taiao ua oli ona olona whataunuina ona ole mana o le nganga pa ia. Vi ia le li ia tu mo watu ile atua le vi inga le whamanu ma le whanetanga whatalo whatu ile ainga o le atua ne aingo keriso ili neiva enga ole Afiafi. Lau Paul Kalame Taulaga Afiafi. Ia so atu tatou Paul Kalame vi ia le atua praise God. Ua umana tala noa atu ile tala le fine sunema. Hallelujah. Vi ona iai ia le Paul Kalame sa iai le. Hallelujah. Ile taiao a le wotoanga i mai le Afiafi o le Taulaga Afiafi si tatu tilo pea ile malama ma le matangu fie o ata lafo mai mata lafo ia o le toi tu manu malo keriso pei ona moli mau ia ile au perfeta ile mta upue fa au le lawo wanga i mai ile FIU pe tolu suma le valu. Hallelujah, pe tato i loa le whaaiunga le tala i le fine o tila na tama. Hallelujah, na valo ia i le perfeta. Ia o le wato e alua i le perfeta e sause i. Te ito e whaola tamai titi uoti. Ile i alu so na alu sisi. Hallelujah, o le ata o le tato watatala mea umai keriso. I lona to e tu le taimi. Hallelujah, na tauta wai keriso i le la au. Hallelujah, whamaitala na utuspa ia. Wa no was sai lua ina le ia sai tono le malu o le ata o lo sawa o ia whatever ia tu le mesinsili ona pa ia wa iloa e tangata uma o le to e whamoe mo isi o Taulaga pe te whamoe mo isi tangata po wai lava so setas monia ia i o lato tulaga whataitai a wa e sawa o ia e alu i le atua. Hallelujah. Te ilo tala ia hana sauhana ala nofo a eli fa mai eli pes tangata sa inu hana le tai aolea pol va be aolea pole al tai mile fa ia la tala o mai ti fa fine au te ta ua fatasi la au na tina ma fa fine u lava vale le topito nu
ata fo ia ele fai stala le ala ese altala a ai ina u fai atu le fine ua o lo loto wa sa ili atu ia Jehova le atu ke il fai fai fa longo ai e maua lunga ar tatalo e sele mana ia halua ile atu wa tatala ele ia lu fa fine ia eli aya alu sa o ile langi wa tatala wa vai le ia pui pui wa e saulava mo moli lo mana onga wa e sawa mo moli fa fitauli mo moli lo loto fato ese mo moli lo loto mawala mo moli lo mana onga e winga i mea uma e fa maoni le atua na te tali mai pa pena talo walu ma le fine ele avea fa fine ni mea oti fia avea ia tu le ia le oti tono le potu ai e uta o mai il taimi o sapai il fine lan tama ale uta o mai wala asia el tamalo el saya le nu o kilikala botoy al watu el saya i kilikala wa ongele nu wa no nofo fo i ona luma so ole au profeta ona fa ia tuaile o ia ile au ona fa e ia le pani tele ile afi e tunu waini me ai ma so ole au profeta ia se ia o mo ia fa i ple tolu value tal no atu ai fa solo to ia ile fa fine su ne mama le wa sui mai fa fine su ne mama ole au wana le o su ne mai le mat ele lunga ile tu i matu au kili kala haleluya o kili kala pe sawanga ile tu i saute ile tu i saeo o Jerusalema e le tu i sae o Jerusalema la o tu mata le fo le nu mai mai le tu i sae o mai lole la kolosi le nu o le folanga lena o mai e Joshua no mai lole tau nu mai le aile ta o kilikala pe o le home base mua le o le kalesia le atua ile nu o le folanga o le mea mua le na no foi le nu o fele me tawai o fele me anga ai e momoe e fa mautu e ai e fai taulanga i kilikala e fai la si mamao kilikala ma ai ono le tangata o le mana onga le fa nga ina o le tangata ta la i ma le tangata au ona i le atua haleluya o se profeta ngalue mai o se profeta va ai mamao o se profeta mo mia mo moli mai fata ita inga mo ita ua o le ata o le toi tu manu malo Yesu ke riso le soifua mo le olanga le usa we asi mai so o le au profeta o le mana unga le ata ua ta fea sia haleluya ta fea sia haleluya fa mai la titil mamoe o le taimi o le tau sa maanga haleluya haleluya alai titile ainga au amai si ainga to lua o le ato le fia sia fato nungo le paseka le a ta pena le paseka haleluya amai si ainga te lo tu lo fofu le mamoe haleluya ia awana imba mo le mamoe vi ia le atua e aona alu le upu le atua fasoa mai se ainga te lo po fele la ainga lotu o mai le ainga lotu haleluya o haile e kalesia o le va ai fa pe o le kalesia le o mato o le kalesia no ese tino que riso va en o le tino que riso lima tama le lima tu mama le lolo vale tu stangata ai le ngata ile o le sali ni umata tala ia tauloto to ese uma ele ma fai le lima le na sali le ano enga le lima makuanga ke salia le ango ese ngaluenga ese eu foi nga i awali uma ele fai ana fai ngaluenga le sali le ango nga le lima tu a ko fu kongu loloi ai sali lo fe awale tua haleluya fe ngaso loa e o tangata o le tua mama o le me Yesu ne ma lefta uma tu nei al tala fine su ne ma a le wailango haleluya ile tu isaute anga isa fe anga i masa i ia le li o le mana onga le ate tato fe asia
tatou whaamalo sia. Ia iai le manuia o le atua, ia i le pai a le atua ia te i tatou. O a fo i tatou maanei o le whea sia. Mai le si e ka le sia tatou pe o le mtala le au mai taimi o le paseka. Whai mai aua ala i titi le ainga. Au mai le isi ainga tau te tolua pe tolu au mai ia uma le leile mamoe. Aua ina ia ole ale mamoe. O Yesu Keriso. O Yesu Keriso. Ale upulea. Ole upo le ola. Ole upu feta lai ale atua. Ole upu na tustusia ale atua. Na liu tino tangata. Haleluia iona pole au apostolo. Lua feta usanga umawai. Lewa toe o mai o tatou taimi. Wa awina mai le anganga pa ia o le anganga o le atua. Awina mai suafa o Yesu Keriso. Na te whalau te leina ia te oe le winga o le malo le atua. Winga haleluia le me fina ngalo ia ile atua hea ono tatou whai. Haleluia. Ua tata i se e kalisia isa wo whai whiau. Whai o mai tatou whamantunga. Pea lo le whamantunga whai o mai kakou. O mai lau au kalabou kakou. E o mai e whai se latou wha evangelia ma tatou mata fo iai. Wa peno patu ia te oe. O ta maiti. O au tala vohu. E le la unga tuspa ia to tele. Aya, hal ala unga fose la unga yao. Iele ita yao yelu lato malama. Aya, o lato fatinonga. They are preaching the gospel. Ia lato fatinonga actions. Performance. A lato fuafama lato puala ia lato siva fale nganga. Fa evangelia. O amea uma o le hase fatinonga o se tala oka. O momoli mo yel fiau. Falau tele mo yel fiau. O la tau te launga. Lingi i folo wanganga pa ia no profeta mai le o tau watali i ma o tau wafi. Amini. O na profeta mai le o tau watali i ma o tau wafi. E fito asa wai fo i leo le wala wina mo. To ina faimiti to ina. Nai tau lelea ia i whalinga. Haleluia. Awane ngalo ia te o tau au na tane ma au na fine la tau te. Whamanuia i la tau. Tātou uma. E o ile au na. Haleluia. Ala le amata mai le au na whafine. Amen. Ai ona ole po taimi o whafine e le whaonga ina fine le ngafa o Israel. Ina o tamalo loa. Aia. Wo o mai i le whea ngai ngafo. The first missionary, hallelujah, that preached the gospel of the resurrection is the Fafine. Is the woman. Ole unwa itala inga lava ole tala lei ole au na Fafine la tala no mai ai au na tane ma au na Fafine la tote tala no mai ile lei ole li ia le tu se le mana yo mo le fel wa ia ole tu so le ole tala inga. Ole mingo tala ingo lo feasi ole feasi asia. Hallelujah. Ole to ina le alwe ta la alwe asia le au ap le so ole au profeta. So ole au profeta na ito ton. Ole ata ole tangata to itu. Ele fail. Ele solo muli. Ole ale mamao. Pe no ga chacho e mamao tele sa afatusa i maila pe amale se fulu lima maila from Sunema to Kirkala. Se fulu lima maila pe ase ia se tulanga fa pe sulu maila le mamao maile nuulna. Hallelujah. E tau maile nuule from the north to the south. Hallelujah. Bialeli. Aya ele solo muli ai aisia o ata va aya. Hallelujah. Ole to tu manu malo le ali ile o langa o le tangata. Ele foi ele solo muli aya ai oli e fa manu e fia e vala au suafa o le ali ia fa manuina lo suafa e fa va bieleli la le wasia sa tu kirikala o kirikala o le lua i campus la valea po le lua i no foanga le o le nuu ina o sawi o sua haleluya woti mosele au na le tua ai tai mai e o sua le fainga malanga ele iwa ai o sua i se ao pe o ao le tu mai lunga o le langia mena sava ai mose e vai a mose ia le ao nailunga
E va ai lo Mose i le ao na whaapitoa e tū i lunga o savali le ao lea. Hey, Israel, welcome on ready, back up, time to go. Savali lo le nu. Pi oi whea le ao e pi oi fo i le nu. Tū le ao wana no fo le nu. How long e no fo ai le ao ma lo le nu. O le ata o le nganga pa ia. So we are to listen and let ourselves guide by the Holy Spirit in every time. O lo so i fua ma lo uolanga. Tai ta ua i le nganga pa ia. Vi ia le li. Kili kalala. O le mea mua le na tau nuu ma iai le sabalinga le nu. The first campus o le nu. Na campa le nu. Ile mea ta ua o kili kala. Kili kala ana le tau nuu le nuu i kili kala. Ile fa mai le atua ua ave ese lo tau luma ia ai kupito. Ai sa fai upu mai le lalolangi. Fai upu mai ai kupito. Ea se ionga po feko ke o iai. Se ionga po feko ke o lai. Se ionga po feks ko ke o iai. Hallelujah. Po ai e taita i atua o tau. Aia. Taita i mai e Mose le nuu i le ao. A o Yosua. Fai mai le atua. Aua e te vaai le tu tamatau po le tu tauanga vale. Arise and walk. Arise and shine. Arise and go. Ia e whaamalos be garages. Ia e whaamalos. Aua e te vaai le tu tamatau po le tu tauanga vale. Focus to Jesus. Focus to what the Holy Spirit, hallelujah, speaks in our heart. Daniele mga e fais famangalo. Famangalo atu ya te ilato walato leilo baba be ka ngakala yoki ya le wala uli Yesu famangalo walato leilo. There is a moment and there is a time for them. E ele taimi malitu waso mo ilato. Ya ile amanoa. Lato te iloa mapupula i o lato mata whalenga. Walato le iloa me walato whaia. Le tano ai Paulo. Timoteo, sa o matua whasawa. Sa o matua whaleanga i le ekalesia le atua. Sa o mua i whai. Au ato fia au. Sila fia e le atua. Lo ule malama. Lo ule malama ya umea ia fai. O lo uvalea ma lo ule fatuatua. Le famai Paulo ya Israelu il tusia Roma. Il tusia Roma. Israelu wa ova ai lo outou ma elenga. O le ma elenga na sa ya tea. A ua le tusa ai lo outou ma elenga. Ma le tausinga. O le me fina ngalo ia ili atua. Wa over ka ko sawa ma over tato ma elenga a wale tu sai o le me foi ngasa ya kia o la o fai kaula o ke o ke si kueli pa lengi me o ke a o lo ne ai. Hallelujah, praise God. Melantala ya kolnito ana o le poto le langi la to te lo ai le alo le to se manu la to te le fasata ru ana la to lo le alo le tu la to te le fasata ana la to mo le poto le o mai le tu ya te se manu la to te le fasata ru ina le alo le tu e malam la a wana tia le tu ya te ila to dango tangata mi mika makanga so ngaola ila to vi ele o sau kiri kala le au na le atua. Amen. Sau kiri kala le au na le atua. Praise God. Ni ia le li. Kiri kala o se amatanga fo. O le ata o le toi tu. Fo mea umai na o toi fatuina i tato o le amatanga fo. A new beginning. Na amata ele malanga Elisaia ma Elia. Ina o featu Elia ya Elisaia fatali kilikala. Ai se yo wal o ina ilo mua ai Elia po le ale loto le au na lea. O le ale to inga tautua ai.
O le ale tu inga maa le anga maa ai fa mai o mai ka balo Elia o lo soi fua Jehova o lo e ola fo o te le tu ua oe la ngofo ke le sau ke ngofo ingi ia wa me afa ingi nga ole moe mala ngofo la wai alu fa ki ngona la wai lo e Elisaya o fa tino le ngaruenga o lo na taimi lea o lo na tu waso lea o la fo e tilo mai le au na le tu po le ale ku inga au na amatanga fo alo la fa u tupo Israelu ya Saulo fai mai Samuel Saulo tatou feilo ai kilikala haleluya tatou feilo ai kilikala o te ala tu fai ele fa unga o le tupo Israel haleluya la sofito taunu atu ai a sofitu a bidea a sofitu o siel taulanga ina no tamalo fatali umale so mo umale so lu umale sto e kirkiro kamalo a sofa solima le ai kamalo kirkiro solo kamalo sol falongo ile asola na ta umai mana ia lau falongo le ana toi fai ai ina o vala au falua ia le me tau na fai ele e feia la falongo ele o se falongo e toi tu ele o se falongo e toi tu o falongo le a sola e tanu mia ai o le a sola e oki a Iesu haleluya e sele mana ia o louva ai haleluya o lau falongo o le falongo ia le faunga na tafe mai na o toi tu Iesu ele e mai le faunga te mina fewa ia Iesu mo no so ele e mai le faunga haleluya i te mi o talta no Iesu ila na misiona no na o Iesu ai a le faunga na mo moli mai ina o toi tu Iesu ma fio atu ile langi haleluya fo mai au so o e fatali le ai se ia fa ofuina o tau le mamalu o le atua le mea na fola ina o le nganga pa ia ni ia le ali tele mea le lei tātou te maua le toi tu le leila o whaalongo i le tamalo o Saulo o ele babea o le asfitu ai oso ale ua amakang whai el kamalo o kaulanga haleluya vai la uma so no forta malo mo fai tau lang fa kali mai o se io wala tu fato a fai tau lang o fai el kamalo ai lo sanga me le fai o le me le fai na testa ilo na lang posta ngata ono sai posta ngata fatal tali posta ngata e wa ilo na loto le fato no le ai la lo fai tau lang ho ala nga me fai wa va ai atu te malo wa nga I mai nga le anga e fa fefe haleluya Filistia wa ye fefe maskama anga fefe a so fer kaulang ai Saulo Samuel la le me wa fai ele foi atu e fatali atu o le sau me ngai fai a ole amatanga le ole tula I mai oi Saulo mai kilikala ole amatanga fo ole amatanga le nai lo ele pa u maua lalo points o Saulo nai lo ai ole amatanga le ole fai unga fo ile o sau haleluya sau tavita o tuli lo e lo na tali o toi tali mai tavita o ti Absalom malai kau mai o ile la au Hui no maftia tavita no le oti o lo na tali o toi tali mai Hello la pasi tavita o watu mai oritana o vala au toi ino yuta toi fatalia o mai evacuau
Tau ai tau toi whaatali ai. Mai e watu au, toi whatu lai, ole toi whatu lai ele atu. Resurrection. Oli. Male toi whaapale ina o tāwita, whamaila na upu e kilikala. Ua owi loa nei o au lava o le tupu o whaawina ele atua mo Israel. Ina o vai atua toi fo i maile malo i ate na alu malon tatono a pule maile atua. A whai o te oti ai. Ia whai ale me fina ngalo i aile atua. Ai a whai anga le leile atua ma toi whaafoi mai au. Ia whai ale me fina ngalo i aile atua. Whaatele lona vi inga. Le wailunga i kilikala o toi taliu manmalo mai ai oti Absaloma. Ola na upu le na whai kilikala. Mai to tele wo mai Israelu. Wo mai utaia. Hallelujah. Wo mai ni sivaenga o Israelu. Male ainga o Beniamina wo totu tuli tangata saanga le anga i atavita. Ole ata ole toe whaatu manu malo. Whai mele tangata whai mele anga sa tu i taftafa. Hallelujah. Na ia whetu uina tavita o tangata ingo ia semi. O tangata ole ainga o Saulo. Na ia whetu whano ina tāwita o angai mai tāwita e sola ese. Hallelujah. Mai le fau valenga apisalo mai whamali tangata o oil tangata whamawalunga oil tangata wa toto lima o le sala na wa lafo ele ato ia whetu ina o. Taulanga atu le au tau e whasioti le tangata le ka au filmea tu pele Beniamina e fetu a fai wa fatonu ele atu e fetu mai au fai ale mea va esele manga i ole kala fai ale mea fina nga popo nga ma fai nga ta ole ato ke riso anga i mai satau ai a fai ale mea fina ngalo i ile atu o lo ulavanga au o lo tino o lo toto falo mo itala le tupu o lo ulavanga au o lo tau mo fai mai i o woti ala mela fai ai fual Beniamina o fatonu ele atu e fetua tate le Beniamina le na mua to tuli kilikala le ata le fita hallelujah na fabeane e moni lava o le halo o le atu le nei tangata to tuli il Beniamina le matatalo atu ia tavita faola mai ia ono mele anga sa ia fetua Tavita ele ai se tangata na te whasala o tau whetuli mai na au ona oki ka haka lele asongei ave afa inga le pa oranga tau na ave ese mai Tavita aua ele o se manu malo Tavita ele o soto manu malo ole manu malo le tu ele ai se na te whaia se mea ile teimi o whamanuia ile lo ainga Fafonga i so se meo e o whamanuia le atua i ate oilo malo, le malo Samoa, le pale mia ma le kapetu whamanuia le atua i ate oto. Ele o soto manu malo. E o le manu malo le atua i oto lima. Ele eise sina te avesea. Whamai le tala le atua i tangata o hallelujah o pala amo, ina o tau whai mai pala amo, e alu e whetu Israelu. Aua. E tele fetu ua le tangata ua whaamanuia i aile atu. Lo sumalua tusi a numero fai upe sumalua. Le fetu ua e sesi le tangata ua whaamanuia i malore fast. E leo se manu malore fast. O le manu malolo watua. Hallelujah. O ame la umai. O ame uatili na mumu o ile la mepa. O le tautua ina o le malo. O le sitianga o keriso. Fatu tua ile atua Samoa watasi via lele tau avele fe au avatu ele atua hallelujah praise God ele to yese taua fa ngalo me uma aya vi ia le atua e sila ifo fo fonga o lele ilunga ya te oe ya te o ya te itato fa longa le upo Yesu tau lisata fa mangalo atu sama fa mangalo wala to le loa le me wala to faia e ano ile mautala male mau ala nga o tangata wa fa wina le fa
Pe una tafe mai le ulu, pe o le sawi ceremony to toi lunga maunga siona oi siona oi. Oa o i tato. E tafe i fo le whaunga i lo ulu, tafe mai lau aba, lele wai lo ofu so se tu, ai ngā ofu e te ofu ai, i le aso, ma le aso e te angai, la i e le whaunga, la e nofo ai le whaunga, la e nofo ai manuia o le atua. Ia maua le loto whamangalo. Hallelujah. O le ata o le toe tu. O le ata o le toe tu o le li. Wa umana mala au. Whamanga lo atu. O hafi tāma me tele. Ho o mai lo keriso lea. I ia le li. Tangata manu malo le tangata o Ilisaia. Hallelujah. Le tangata o le ata. Hallelujah. Whamaili tala na utu spaia. Whamaili tala e va ai matato titu. E tele va venga na whaia e Ilisaia. I lo va venga na whaia e Elia. O le ata o Elia, o le ata o Ioane le Baptiso. O le ata o Elisaia, o le ata o Yesu Keriso. E ano ai. Tatou tuli matai. Tatou tuli matai. Ne ua uma na tala atu i le ekalesia le atua. Pe o le tatou vai. O e te anu ma avese mea oti. Pe o le fine su ne ma. Oti lan tamatu le leile fale. Anu e va ai tangata o le atua. Au ki va vai fu e te skangaka peke. Go to Jesus. Focus to Jesus. Ba ai i le li. Pe o le tala i le ngata. Tau i lungo le la au i Mose. A uru Israelu i le ngata. E ua oti. Au e te toi tilo le manua. E te oti ai. Tilo i a Yesu Keriso. O le ale winga o ia mea. O e toi tilo i whai upu mai. I le whai tala mai. I le whai winga mai o tangata. O ia tala, o ia tala, o ilunga o penga te whailangi. Hallelujah, hallelujah, le la vātali tali, aia. Baba ai Yesu, o whapena le aia ngata, e aia e oki. Hallelujah, aia. Aua e te toe va, ai aua toe ma fau i tala ma upu. Hallelujah, ma ngangana tangata o lo ngangana i tau wha aleanga. Tau wha se o ata o satani. O ana fita. Va ai ia Yesu va ai ngata apa memela. O le ata o lo faola, o le ata o le au mainga o Keriso i malo, au mai o tatou loto. E toi tu manu malo i lo so i fua malo bolanga. Sa moa nei vaenga o le aso, wai ai nei Yesu, wai ai nei, hallelujah, le toi ina o Elisaia i Kilikala. E tonu hatu i Kilikala, se wafongo yo. O toi alu atu Elisaia i Kilikala. Ua ongele nu. Ua nofo fo i ona luma so o le au perfeto. Ona fai atu ai lea o ia ilana au ona. Fae ia le pani tele i le afi. E tonu ai ni mea ai ma so o le au perfeto. Hallelujah. E taunu ua iei le onge. Tau nu e se ia la i ele ongi. Te iron sei me o tato iai. Fai meila o tuspa ia le tala a mosa. Praise God. Tau pue valu anu fai pasungan tasi. E ile aso eo o mai ele ongi. Ele o se ongi i se mea ai. A o le ongi ele a fionga ale atu. Whalongo longo ele a fionga ale atu. O le onge whawhio ke le kuspa ia le whai kaua. O le ale onge la ia. E tele le mea. I whamai ele o se onge se mea i oka ke lora kauka alo. Oka le maua i Samoa saule ulu saule mangioka saule whai misiluki paka. Hallelujah. O le sifo le whai Samoa o le whai pālangi. O ua tauma sua la taipu. E sau ala i ele onge. O lea. Praise God. Atal nolo i leongi ele na alwai eli meleka ma ave lona ainga i fea. Ave i moapi. Fe oti ai eli meleka, oti ai malana whanau e tolua i leongi elea. Aisea. Ola ai tele me wartangata mauoa eli meleka. Ai alua onge i ona mafofo. One i langona. Hallelujah. Leise toi tu. Leise toi tu o i leolanga. Ai whaaftail teimin tu e whapupula ai mata o le whawhine o le ata o le ekalesia le atua. Oti lana whanau whalongo i manuia ua toi petele ema. Tu ilunga na whaamanuia ai nu ese.
Haleluya, ilana malanga mato alafa au tamai ruta. Haleluya, praise God. Ile ngafa o Yesu Keriso. Pana weta mara. Haleluya, o faresa mayayuta. Pana wera avau poasa. Haleluya. Maya nasona, maya Salamona. Salamona na usu ia ra ava mawai poasa. Poasa na usu ia ruta le fafine o fafine umanu ese nei fine toto leilinga fo Yesu. Haleluya. Le to au mai le ato fafine ia toto lui fafine ia tau fetuli le asol toitu. O le ata o le ekalesia manu malo le tamale alo male nganga pa ia. Te manu malo e te manu wongel nu ele tauntai ai le ongele a. O tai ai le toitu. We are in a resurrection time and a time of Joshua's generation. Ua tai le taimi o le tupulanga Yosua po le tupulanga Yesu Keriso. Fama Yesu ele mavae le tupulanga nei our generation. Our generation. Fama ele mavae le tupulanga nei. Yei lo ta yei tupulanga Yesu. Te tilo i mea na whaia o te tilo i mea na sauni e Keriso. Lona soifua atoa. Hallelujah. Na tuina mai mo oe moa o le karesia o toetu. Aba. Le iai o le perfeta o le ata. O le onge. Hallelujah. O le toa sa o le tua. Io ilungo tangata le matata uma le mingao. Le aia baba ila le mingao. Ai la tu la no fo la no fo so la perfeta. La no fo la au faita ulanga ma la au faila ngalu ngale tua. Ala onge. Hallelujah. La batu ya ilfata ita inga el seya sauma isu nema sau kirikala ele la iti fulma lua maila ile se fulma le lima maila le vale. Sawai aya ele mativa o tangata to etu tupule malosi tupule oli tupule fiafia aya la le nofo la le onge fa Wongel nu wano no fo I yona luma so ole au perfecta ona fai atu ai lea o ia ilana au ona fa ia le pani tele ilungo le afi tunu ai me ai ma so ole au perfecta ona alu ai lea ole tasi ia le fa me tunu me ai fai me ai mala au perfecta ale ngo fo le au perfecta ai ta ola to fata ia le malanga ale o sa ele ai ma se o fai se va ben Toma Yesu, haleluya. Fainu uma maso papatiso le suafo le tamale alo male nganga paia. Ai fa mai le tala, haleluya, luka le tusi ngalu enga lo ta mo fa peva. Fio I fole nganga paia, ma wa o to le mana pe afio I fole nganga paia. Fa ile o to ma moli mawi Jerusalema, Iutaia, Samaria, o laba. Lu tato watu no o Samoa. Watala ina itata ule manu malo le nganga pa ia olea ona ole toetu ole taimi ole toetu oi fai no uma maso taimi ole mau oa taimi ole tamau ainga ele fa mo ele tangata ele fa mo stasi aya fa mo ile atua hallelujah fa mo ile mana ole nganga pa ia fa mo le man malole upole atu na fa pe na Yesu ya satani Elena omea aye o lai tangata Elena omea aye o lai tele tangata fa ya ina le fia ai vai atu lola le ai fa na upe ya o le ale me to Yesu ese me fa inga lu ngai to Yesu ese me ai mo so le fa pe ma we mo ku la fe o ki la fa ngau amen. Amen. Mato wole amatango mato ngaluenga au vai atu la ufana au kama ia to lua o faith ma va iva ingola wole o vai atu sole sa o koli moli le moli o le si a ingala
Au mai o ba ia kunga lai mal papa ku o malingi o loi maka ingo ba ko mal papa ku o va o iva. So ia lo ba tali le faith. E puta lai e nai a ano le tino. Ale tino le tangata. O le lo po se ngau ele o faalia mo ba le haise ma I po se au ba ia ko mal papa ko ka wo fai ka wo ivi aso lo ki. Me ai ma tau te ai e tu o le fale. Mo me o ka mu mo meu talo palangi o te alu o mai fisi. Eli mai le manioka. Ta amu fai tama I tu o le fale o ani meu. I tu ato le fale le matou te o iai. A mata ili matou, a mata ili matou marui. Praise God. O fai le atua le atua. Kala kwa ile atua le atua. Ia e lo fafa ola mai la ufana. Ia lo fai hava o iwa mau ma faith. O ba ia tua pa e. Tama pele maua se la me le a onga le oa. I lata la onga. Te ilo tamai ti vai. Ai loa tālo vi inga pepe pese I lo vi inga tama e ua lava lea mo la ufana. Ua lava lea mo la ufana. E malingi o loi matam whaila o te talo. Sira fia e lea tua lo loto. I ia lea li whaftaila e lea tua. Ma lea ngale lei o lea tua. Praise God. O te li musu, o te li alo ese o maraya. Lango o ulo ina bala au lea tua ia ma umalo tolu. I ngāru e ngā lea tua. Whamanu ia lea tua. Tau nuku wale mena o mana o ia I loa tāle la au. E le ai se la walinga e le mfa au penga ina e lea tua e tusa o lo mana o. Ai loa lava tāle la au. Se mea o lea au ngai le isa upapole I se mea pau lava le lea tua. Ia e whaola la u whanau. Mouas. Se mea vi ia te oe au na ia te oe lo whale vitafa. Male lotu wala o mātou tau whai atu. O te whaivi inga pe ia te oe. Paftai lai lia tua ua ola maita maiti. Eilo umata la au. King Palau. O le peis. O le la au whaele fia le ina I mea. Ia marpiano ma me o whaftai wa ave I ele atu. O maua fo ini leo e pepese e fisosoani. Ili ngā rue ngā le atu. Mi ia le ali. O le whaftai lea ma le vi inga I le atu. E te mea o mai le onge I a te tato. Hallelujah. Ele o le onge I mea ai. Au o le ai le fionga pa ia le atu. Ia o le au perfeta. Hale sau. E ka kaunga la ko whakali ale o mai whiwhi au. Ai o mai ia. Ai o mai el saia. Sole. E o mai ngana ngofo a. O iele o sea o ngatuspa ia nofo. Ma ia ilo ai o ela te alu lea o ngatuspa ia. Hallelujah. Ole o I e whaali au ngā luenga. Hallelujah. Praise God. Pero whati ati sa tatu te ilo ai le lei o lea tua. Hallelujah. Ele angale o te ane al tangata I o taftafa le te a untuspa I o ki ange ala ki ngofuka e kele kakalo I a hola. Ia tangata lai feo I ane o taftafa e kakwe whai upu ia I ale kako wola nguspa ia o i o kako wola. Ngai ngala akili whai upu I isi e kalesia. Na ngai whape na apo poto tamaiti lea o ngā ua mai ua whai winga kangaka. Whai winga tamaiti. Ia lele. Praise God. Wa whai manatu tangata ua mai whai alako ko ngā whiki ma me whape. Ai vai lai lea. Ai vai la kako vai ele ma onga. Kako vai leo mai e whanga e. A whea le malosi lea na arua I lea onga. Hallelujah. Praise God. E mo mia lea nganga pa ia o le. A wina mai le toi tū manu malo ke riso I o tātou olanga. A whai tātou te ilo toi tū a whamanatu I tausanga uma. A ele o tū ke riso. Ele o fio mai e whafo wina. Le tangata fau I tutonu ia te I tātou. O le tangata tua I ala ngai moea.
na le aso arto e tu e failo e tatou te o ai o na faito te faito e tu i savai o te faito e tu ia pia o ke alu i New Zealand le koe le aso le aso mali le eseta nga le paua le kau ia mea aele o ola matupu i totonu o le tangata oti ele o aonga hallelujah praise God ele o aonga le to e tu lua afe tau sanga o mawaiwa e le auso o e whalongo mai le auso o e whalongo mai le auso fia a ai onge lei ai lunga le a ao to sao le atu le tangata e le ngā yoi e le ngā mai ai ngā whai kuspa ia e le ngā yoi o e whaingi mea ai a inga o e whaingi mea ai matau tua o lato o mātua ngā whapea o ngā orkama le alu ang kuspa ia i ale ali e wafonga mai ona fai atu leo o lana au ilana au ona fai e ia le pani tele i le afi o le ulo i lunga o i koke wha moe fai kou mea ai apostola fai le pangi ala ngā al fai kau kuspa ia isoli langa yoso mari kuspa ia langa yoso mari mea ai ngai kongor kuspa ia ia mana ia fo i pea fo i o tangata langa o le tau mo ia le tuspa ia ua onge ele ngata ina leini me ai le onge o le mafofau onge o le mafofau le onge uma me uma ele taimi na ave se ile nganga pa ia mai a Saulo o Sofia ile nganga le anga mai ai o vanga le onge ale me ngai ai so o se me onge fa tau le fa nau ia ngakala anga le anga fai anga fa upunga le kaumu o fiku ngai solo yo o fainga na tala ila na fa nau fasioki au ngā lea tua o lea lea kanga ka onge wa onge dei se toi tu me le lea tua praise God hallelujah na fai atua i lea o le au ona fai i le pani tele i le afi e tunu waini mea ai ma so o le au perfecta ia le au so o le o ngā ioi ona alu ai le ole tasi i le vao e sa ili mea ai ia vai ana ngofu ka forko ngā vao ai ngā ngofu ai le o e whai mai se mea ai tele na o le mele ai na o le alu a pepe o i o so o le au perfecta e sa unofo nofo aho e whai mea ai ngā whakakare a misi mea ai malea o le a misi a o maraki a kongo lea ngā ioi mo mia le ngā ioi whai se ngā luenga put in actions God's word tu ole upu le atu e se fatinonga mata ngofi ona alo tu ile ole tasi ile vao e sa ili mea ai ua mau le vine vao ua tau ai ona fua ua tu muailo na ie ona saua ilea ua tipi ile pani sa tunu ai mea ai ua lato le iloa ia mea ya fa longa la ele mo le vine bao le mele ke lo ka ko le vine bao halo nga mele anga i ka ko le vine le ele ngi mele le mo mai ale fa mai me ai mele e mo le vine bao ta to no fa tu sa ia ele elo se vine elo le vine mo ya o le vine o fa pipi ta to le vine io ta to le vine bao o fa o nu ese Tau la ele ai se malosi i vina baolea. Le fai mea. O ke kala mo fu ma o ke su mea ai ko fo nga vinge bao. O te ai la tu fo le vine bao nga mea le anga. Nga mea o nga ai au mai. Nga o mea. Mai le vine bao le tonu e selo ngo vinga. Nga o. Nga mea o nga mea ka ko ke wa ka le lo le tu. So nga alu ala ko ola nga kupu ai fo il sala la waku. Ole o ona i to tonu me tatou te whai. Wa o fo ile o langa o kankale ngālu e whai saka. Kankale ngālu e whai le i el supo lea. Wa o onga. E o onga le o langa. O ia tatou te wha moe moe tangata e le iso se mea e. Ai wha moe moe le kangaka e le se mafau fau. Kusa o kangaka. E tala nā tuspa ia. O tangata wa e wha moe moe le oki. I le mea oki. Ele se mafau fau ale ke. Hallelujah. I ele ali.
ua tau ai ona fua tau le vine vao tau ona fua ua tumu ai lona ie hallelujah praise God ona sau ai lea ua tipi i le pani sa tunu ai mea ai a wasa la tau le iloia me ia mai le iloia me ala ua kipia te ilo tangata o toi tu o tangata pupula ona mata whale nganga lana whalongo e sawa sawa o lana ba ai hallelujah malana tau tala i ei wha manu yanga o le atua hallelujah ia ala nga o ai sau o le vinge le malama e wani e ai ase me te le malama i ai a ele malama i le whaolatanga to tuli matatalo i le li a ele malama le tangata Kalvaria i suafa ia Yesu Keriso o ia o le vine moni o la i tato hallelujah praise God e teu e ia fua mai ia ati ele mo mi se vine vao hallelujah praise God mai ai el fana o le tuailo se vine na o mai i tono le vine moni e lo stanga tupu mai tono le ainga o le atua mai ele to e tu i lona soifuanga malona olanga me o mo fo tato foi el nei time hallelujah we te mai se me ese tele malama ia ai e whalonga le siufonga o le atua mai ta whalonga le siufonga o le atua una la tau lilingi atua i lea e a ai tangata ona ai leo i la tau i mea tunu ona la tau ala langa lea ua whapea mai lea tangata o le atua e ua i le pani le oti ua le mawhai ona la tau a ai langa la ke le iloa le mele sa ua le mele ua vai fo le vaenga kiti ona len fai atu i le atua kiti ona la wo atu le luas fulu lua afe lau toi fo ai to tele ale au tau ale ko afe a ole au tau le fasanga mai e pei o ne le matafanga le to tele mitiana ma amaleka matangata mai se sai wa au fata si mai singai hallelujah fa mai to wo aku le luas fulu lua afe le wo vai o le lua fulu lua e to toe hallelujah le se fulu afi e to telea ave tangata ele vai ameni fia vava ai ele au tau malo sil au la le au tau to tu le au tau e ele manu malo le au tau e tau ile mala malama o le atua ele wa batu va ai la ia tangata na inu eto tangata na tangata sauni tangata vava ai solo titi solo po fea ngai mele fili le la klo faolo au sia va con sole o kwapu o fa ya o ese umale au fao ila to e fo ile fale fai tau mai tangata na to e tolu selau ia ole manu malo na a ele loa fai se me afisili ile atu a FIU le se poto i so tato tala Jakopo o le atu ile atu na te foa in mai ate i tato malele to i tau a o le fai mea male masal salo ne manatu tangata na te maua se mea mai le atu o wani e masal salo ile upo le atu wala le mea ai fale nganga molo wanga len fai atu wais Yesu ia satani ele na mea ai e o la tangata ale eva aila le ubala awo ai wa kofa kwa ui ile kanga ka ole atu oti o tau bala au ile atu hallelujah aisia ngofo kwa aile mele ele faise tatalo ele osa ili se anapongi ele o foi tau foi tu spaia na le momoi piliaki martele na wa tu spaia na le piliaki yo kalangoa ele kenge ka o se le peunga sole ke ilo o ba le vango mo kuli maka yo va ya ku ya o lo yo e fa pena ele tala no ini mele na me o ona me tala no ia ale wa ai me o ona
Ale wale is o tau fai wala au. Sei whalonga tala tu spai. Wa iai le pani le oti, wa le mawhai o na lato wa ai. Au fai mai au fai atu o ia, ina au maia se whalawa. O na lafo le ia e ia i le pani. O na whai atu wai lea, li lingi atu ia ma le nuu lato te a ai ai. Wa lato, wa le toe ai se mea leanga iai. O le utino o le areto o le ola. O le whalawa. Ua vai vai. A mai se whalawa, tongi i le pani. Whalawa. Petele ema. O le ingoa o petele ema, le winga o le ingoa o petele ema. God's bakery. O le whale whalawa o le atua. O le whale mea ai o le atua. O le mea le mativa i nu le whalawa. Whalawa. Nanga o ina sa o le ulua i whalawa. Ma le whale whalawa o le atua. Mo le lalo langi atoa. E ala ia ke riso Yesu le li o le toitu. E le ngata ina ia whaai loa mai. O lo utino o le nei. Hallelujah. Yo tau a ai ma feinu ai. O lo utino ma lo totu. Tau te whaai loa tua i le lo langi lo umaliu toi tu. Se ia uto ia fio mai. A witso na ai se mea te le malamala mai. A ue te so na ai ma e tau mawhai se mea te le malamala mai. O tu i eil whalawa. Wa a ai lenu. Hallelujah. Wa mata ngō fie le lato tau mawhtanga. Wa lato pese ma wala aui. Suafa o le. Ele leile li e whaavavaulo nalofa. Tato i nei vaenga, hallelujah, o le polo kalame, hallelujah. Ma le tato usabali, ia tahata, o le toe tu o Yesu, ma le mala mafou o tato mo. Pei o le tala i o sua, ia tu mau le lai lunga o kipe ona, tu mau le mala malama. Tu mau le mala malama i lunga o le whanau le atua, a o iai le taunga o le taua whale anganga. Le masina i lalo le vanua ainona. O le ata o le ti apolo. Lua i tu ai ngā malamalama i o le malamalama o le masina ma le malamalama o le la. Malamalama o le la e ke me i lalo le whai. Ke makua e mawhakia e malamalama o le masina e le ila i se mea. Ngā rau ka ai le po. Ngā le whai au winga ma au a mio le po. O le ata o satani. E i lalo le alofi o tato vai. Le tala le tau pe suma lua le tusi a whaalinga. Wa uwai e fo il whaalinga i le langi. O le whawhine ofu i le la. Hallelujah. Ai tu ona vai i le masina. O le ata o le ekale sia a le atua. E ofu i le mamaru o le atua. Ai tu ona vai i le masina. O le ale masina. O le ata o satani. Hallelujah. Le ata o le satani. Isili atu lo manu malo le. Langa le wai ate o le pule ma le mana e fatino ai. Le lo tali tonunga. O le manu ma. O oe e ngā ioi e satani. O lo tautala o ngā ioi satani. O au fatinonga o ngā ioi e satani. Ai le ngā ioi satani sibe. A o le malama mai ate oe. Le la. Tau le masina. E le malama. O le la, tau le lalolangi. Le lalolangi o oe, fato a fiti le malama ngai. O mamu le malama le masina. Reflection light. O le mea mai ate oe la malama mai ai le masina. Pa mai e ofu le fafine o le ata o le ekalesia. Fa ofuina i le mamanu o le atua. Ai tu ona vai i le masina. Hallelujah. Soli o tatou vai le malama o satan. Ai whako anga ioia sa kangi maua se mea. Ina ua e whatanga i ma e tatala i se whaitoto. Hallelujah. Ona ngā ioi lea. Praise God. Susulu sa o mai a le la. I le lalolangi. Sulu le lalolangi.
O le lalolangi le susulu le tau le la. Le susulu atuanga I o ile masina. La e maua ile malama o le masina. Vi ia leli. O le ata o le atua mana whamunianga ia te I tātou. O le lalolangi o oe. O ia te oe le pule ma le mana. Te solia ai. E te manu malo ai te fasia ai ngā ruenga le o loleanga. Hallelujah. Ile manu malo ke riso lo tātou wali I ma lo tātou whaola. Fo ia te ia le vi inga. Whaftai tele Yesu. Whaftau I fe au lau tala lele. Lafo ia mai. Hallelujah. Ma le au maingo le manu malo e ui o mātou lima o le kale sia e ofu I le la. Ai tu I le masina. Mātou whaftai I whamanuianga o le toi tua o mātou sava vali ai. E loto te tele ma whatupu ina ai lo mātou malosi. Fo I le vi inga I ate. Whatawaka I ate I mātou. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Whamunuia le tua I ate o ele nei vaeng o le auli. Nanu atu le mana o le nganga pa ia. Whamanuia I le itu ma le itu. Hallelujah I mea umalawa. E fo I le malosi. Hallelujah fingalengale ai. Hallelujah lana whanawi le ataimi ma le ataimi dola. Lafu ia mai ma lafu ia mai. O le mamalu mata ata le malamalama. O le toe tu. Tate manu malo ai. Ma Yesu o lo manu malo o utou manu malo ai. Wa o toe tu. Toe tu tu fatasia I tātou. Vi ia leli. Whamunia le tu al nei vaenga o le Afiafi lo wainga. La o tau au na e tautua mo o tau I le nganga wha maua lalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.